Кӑҫал республикӑри уй-хирсенче 600 000 гектар акса-лартса хӑварма тӗллев лартнӑ. Кӑнтӑр районсенчи ҫӗрсем маларах пиҫсе ҫитнипе хуҫалӑхсем ака-сухана тухнӑ та ӗнтӗ. Ҫурхи уй-хир ӗҫӗсем мӗнлерех пынине республика Пуҫлӑхӗ вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать тесе халӑхра ахальтен каламан. Кашни хӗвеллӗ кунпа усӑ курса республикӑри хуҫалӑхсем ҫураки ӗҫӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫӗрулми лартма тӗслӗхрен Каҫал тӑрӑхӗнчи Комсомольски пахча ҫимӗҫӗ агрофирмӑра тӑрӑшакансем чӑн малтан тухнӑ. Кӑҫал пирӗн хуҫалӑхра 140 гектар улма, ҫӗрулми лартасшӑн, 50 гектар пахча ҫимӗҫ акасшӑн. Пахча ҫимӗҫсем морковь 20 гектар, чӗкӗнтӗр, хӗрлӗ чӗкӗнтӗр 20 гектар, 10 гектар купӑста пулать. Халь паянхи вӑхӑтра 10 гектар улма лартӑннӑ, гала сорт 10 гектар кишӗр акӑннӑ. Пӗтӗмпе агрофирмӑра кӑҫал планпа килӗшӳллӗн 140 гектар лартса хӑварма пӑхса хӑварнӑ. Ҫанталӑк парсан иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫак эрнере лартса пӗтересшӗн. Патӑрьел районӗнчи «Исток» агрофирмӑра та техника пӗр чарӑнми ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле 2600 ытла гектар ҫӗр лаптӑкне акма палӑртаҫҫӗ кунта. Эпир уже ака-сухасене тытӑннӑ тӑваттӑмӗш кун пан акатпӑр. Вот эпир куратӑр ӗнтӗ кунта йӗри-тавра техника ӗҫлет. Ҫынсен настроенисем питӗ лайӑх. Настроенипе ӗҫе килес, настроенипе ӗҫрен каяс. Кунне вӗри апат икке ҫитеретпӗр, ирпе каҫпа ӗнтӗ. Ҫунтармалли, сӗрмелли материалсем пурте пур, вӑрлӑхсем пурте ҫителӗклӗ, удобрени ҫителӗклӗ илсе килнӗ. Юнашар вырнаҫнӑ Елчӗк районӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Победа хуҫалӑхра тӑрӑшакансем нумай ҫул хушши ӳсекен курӑксене акса хӑварас, пӑрҫа, кӗрхи культурӑсене имҫамлас енӗпе ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫурхи ака ӗҫӗсем пуҫланчӗҫ районта. Ӗнер тытӑнтӑмӑр, хӗрсе кайсах ӗҫлетпӗр. Эпир ӗнтӗ чӑнах та малтан ҫав сухаланӑ анасене влага тытса хӑварас тесе ҫав ӗҫпе питӗ вӑйлӑ ӗҫлесе пытӑмӑр. Халь ӗнтӗ сухаланӑ анасене сурилетпӗр, влага тытса хӑварас тесе ҫавсемпе ӗҫлетпӗр. Но уже ӗнерпе паян чылай хуҫалӑхсенче акма тытӑннӑ. Ку ӗҫсем уже ӗҫлесе пыратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫӗрсем пиҫсе ҫитрӗҫ, питӗ вӑхӑтлӑ халь. Ӗҫлетпӗр ку ӗҫпелен. Ака-суха ӗҫӗсене ирттерме республикӑри мӗнпур районта тухнӑ тесен те йӑнӑш пулмасть. Хресченсем кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлеме хатӗррине пӗлтереҫҫӗ. Патшалӑх енчен вара пулӑшу пама яланах хатӗр. Пирӗн задача влаҫ органсен вӑхӑтра патшалӑх енчен укҫа-тенкӗ уйӑрса парасси. Кунта нимӗнле пирӗн кӑлтӑксем ҫукӑ. Тӗрлӗ тӗслӗ расчетсене панӑ пулсассӑн эпир вӗсене вӑхӑтра паратпӑр. Пӗтӗмӗшле илсессӗн хак парас пулсассӑн эп каласшӑн, механизаторсем те, специалистсем те, хуҫалӑх ертӳҫисем те ӗҫлеме хатӗр. Вӗсем паянхи куна пӗтӗм хӑйсем хӑйсен умӗнче лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫласшӑн. Пӗтӗмпе республикӑра ҫурхисене 320 ытла пин гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ҫӗрулмин анине те кӑҫал ӳстерӗҫ. Вӑл пӗтӗмӗшле лаптӑкӑн 5,2 процентне йышӑнасси паллӑ. Ҫурхи мӗнпур ӗҫсене вара ҫитес икӗ эрнере вӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.